agos sawn atat ar glwydd addoli gan offrymu moliant. Ein gweddied os yr hai mewn angen, a'n bywydau wedi cyflwyno i ddwasanaeth. Bendithia'r orig hon o addoli, a boed i'r fendith a dderbyniwn fod yn rhodd ar annwn wrth i ni fynd oddi yma heddi. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd o ymuno ni. Gobeithio bych chi fendith o gyd addoli ni heddi. Croeso cynnes iawn. Aeth oddi yma, a daeth i fro ei febyd, a'i ddisgyblion yn ei ganlyn. A phan ddath y Saboth, dechreuodd ddysgu yn y synagog. Yr oedd llawer yn synnu wrth rando ac meddent, o ble cafodd hwn y pethau hyn? A beth yw'r ddoethineb yr oed i hwn a'r fath weithredoedd nerthol sy'n ei cael ei gwneud trwyddo e? Onid hwn yw'r Saer, mab Mair, a brawd Iago, a Joses, a Judas a Seimon?
ac onid yw ei chwiorydd yma gyda ni. Yr oedd ef yn peri tramgwydd iddynt. Medda Iesu wrthynt, nid yw proffwyd heb ymrydedd ond yn ei fro ei hun, ac ymlith ei geraint ac yn ei gartre. Ac ni allai wneud unrhyw wyrth yno, ond rhoi ddwylo ar ychydig gleifion a'i achau. Rhyfeddodd at ei angrydiniaeth. Ar ôl i Iesu gael ei eni, fe gofiwch chi i fod e wedi mynd gyda'i rieni Mair a Joseph ta ffoi Aifft i osgoi Herod. Yna, fe ddaethon nhw nôl, a mae gyda ni neu ddau o hanesion amdano fe'n blentyn, ond am blynyddoedd o'i blentyndod, hyd nes iddo gychwyn teithio'r wlad yn pregethu, be nath e'n tybed yn ystod y blynyddoedd hynny. Wel, ni'n cael esboniad yn yr adnodau a ddarllenwyd yn gynt. Hanes Iesu, erbyn hyn wedi tyfu'n ddyn, ac wedi dechrau mynd o amgylch y wlad yn pregethu. A dyma fe'n dod nôl i Nazareth. Ond, chafodd e fawr o groeso yno yn anffodus. Oedd pawb yn synnu ac yn rhyfeddu o rando arno fe'n siarad. A methu'n deg a chredu mae'r Iesu o'n nhw'n ei gofio oedd y gŵr hwn. Ac yn ei angrydiniaeth, dyma nhw'n dweud, onid saer yw hwn. A dyna'n hateb ni. Saer oedd Iesu. Saer coed oedd e. Ac mae yna 3 pheth pwysig ynglyn â'r ffaith taw saer coed oedd Iesu. Yn gyntaf i gyd, iddo gael ei baratoi i fod yn saer coed. Saer oedd Joseph i dad, ac felly fydde Iesu wedi cael ei fagu yn yr awyrgylch hwn. A mae hyn yn gallu bod yr un mor wir heddi yn dywe, bod plant yn dilyn yr un llwybr gyrfa a'i mam neu tad oherwydd yn un peth, i bod nhw wedi cael ei magu yn yr awyrgylch, i bod nhw wedi cael ei codi yn y peth, a bod sgwrs yr aelwyd wedi troi o gwmpas yr yrfa, a hefyd falle bod elfen o admygedd mewn plentyn, a'i fod e neu hi eisiau bod fel ei fam neu dad. Falle bod hynny'n wir am Iesu, pwy a wir. Wedi syllu ar ei dad yn gweithio'r pren a eisiau bod yr un peth ag e. Ond yn ychwanegol at hyn, magwyd Iesu yn y traddodiad Iddewig, ac oedd yn arfer neu yn draddodiad gan dadau Iddewig i ddysgu i sgiliau neu i drosglwyddo'i sgiliau i'r meibion. Oedd e'n rhywbeth oedd yn digwydd yn gwbl naturiol. Oedd bod yn saer coed yn yddiau Iesu yn golygu'ch bod chi'n perthyn i'r garfan gyffredin o bobl. Hynny yw pobl oedd ddim yn cael ei ystyried yn ysgol heigion. A fi'n credu bod hynny'n arwyddocaol iawn. Hynny yw dod fel person y bobl a wnaeth Iesu yn dyfe. Fe ddath ei'r byd fel Meseia, ond yn Meseia gwahanol i'r disgwyl. Oedd gan yr Iddewon syniad am y Meseia fel un a bydde'n dod fel brenin pwerus a fydde'n ail sefydlu'r deyrnas.
Do, dath Iesu fer brenin. Ond dod nath e fel brenin gostengedig ac fer crefftwr gostengedig, a hynny mwyn cysylltu hunan ar werin bobl. Ac fel Sa'r coed, dath Iesu ddiall gofidiau ac anghenion i bobl. Oedd Iesu'n gwybod yn iawn beth oedd gwneud dwyrnod da o waith caled, oedd e'n deall beth oedd e fel i fod yn flinedig ar ôl dwyrnod da waith. Oedd e'n gallu nieithu hunan ar werin bobl. A thrwy ddod yn Sa'r coed oedd Iesu yn profi un peth pwysig arall hefyd, sef nid beth yw eich gwaith chi sy'n bwysig, ond siwt i chi'n edrych ar eich gwaith sy'n bwysig. Siwt i chi'n mynd ynglyn â'ch gwaith. Eich agwedd tuag at eich gwaith. Eich cariad tuag at eich gwaith. A bod hyd yn oed eich gwaith chi yn medru bod yn ffyddlon i Dduw, gan werthfawrogi mae Duw sydd wedi rhoi'r ddawn a'r gallu a'r sgiriau i ni i gyflawni'n gwaith. Duw sydd wedi rhoi'r cyfle i ni wneud. Felly mae hyd yn oed ein gwaith ni yn medru fod yn agoniant i Dduw. A felly Iesu, wrth ddod i drin y coed, fe wnaeth e'r cwbl gogoniant i Dduw. Do cafodd Iesu baratoi fod yn Saer coed. Yn ail, fe gymrodd Iesu ei broffesiwn fel Sa'r coed o ddifri hefyd. Oedd e'n cymryd i waith o ddifri. Oedd dwy agwedd i waith y Sa'r yn nyddiau Iesu, ac un ohonyn nhw oedd creu neu adeiladu pethau newydd. Ac yn ddiddorol iawn, fydde Iesu'n aml yn sôn yn ystod ei weinidogaeth, yn ei bregethu ac yn ei wersi am beth fydde ef fel Saer coed wedi creu gyda'i ddwylo ei hunain. Yn enghraifft, yr iau. Fel Sa'r bydde Iesu wedi gweithio yn yr rhain gyda'i ddwylo, ac hefyd yr arydr, eto wedi gwneud yr arydr mas o bren. Ac onid yw Iesu'n sôn am y dau beth yna yn ei weinidogaeth e. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, medde fe, ac fe rodda fi o rhwystrau chi, cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf. Y mae fy iau i yn hawdd ei ddwyn, am baich yn ysgafn. Hynny yw, cariwch Iesu fel iau, yn lle cario'ch gofidiau. A hefyd yr arydr. Mae Iesu'n sôn yn ystod ei weinidogaeth am ddyn yn rhoi law ar yr arydr ac yn edrych mlaen yn diwe. Yn ei broffesiwn fel Sa'r, oedd Iesu'n creu pethau newydd, oedd e hefyd yn adeiladu pethau. Ac adeiladu mae Iesu wedi gwneud byth ers ni. Adeiladu'r bydysawd yma, adeiladu byd gyda chariad a heddwch a chyfiawnder a pharch am y ddeiant yn seiliau iddi. Adeiladu eglwys i fod yn gyfrwng trosglwyddo ei weinidogaeth i'r byd. Tra bod gyrmoedd y byd yn ceisio bwrw lawr a dinistrio, mae Crist yn dal ati, cofiwch, i adeiladu. Tra bod ysbryd drwg yn cerdded yn drwm yn ein byd, mae ysbryd Crist yn drymach byth. Tra bod casineb dyn yn chwalu, mae Crist yn adeiladu. Gweithwyr yn siop waith y Sa'r dwyfol ydy ni, chi a fi, cofiwch, yn brentisiaid Iesu yn y byd yma. Ond mae'r proffesiwn hwn nid yn unig yn golygu creu ac adeiladu, ond mae hefyd yn golygu trwsio pethau. Trwsio pethau sydd wedi torri, os oes cader neu fwrdd wedi torri, neu os yw drws neu ddrar y cabinet wedi torri neu wedi stico, pwy'n ei galw? Y Sa'r cod, wrth gwrs, ac yn ymddiried yn ddo fe neu yn ddi hi i drwsio'r hyn sydd wedi torri a wneud yn iawn unwaith eto. Ac yn union yr un ffordd, fe ddath pobl oedd ei bywydau wedi chwalu at Grist i gael eu trwsio ganddo. Pobl oedd wedi colli hunan barch, pobl oedd wedi colli pob awydd i fyw, fe ddaethon nhw at Iesu yn do, ac fe rhoddodd Iesu fywyd newydd a gobaith newydd iddyn nhw. Un peth am lygad y Sa'r yw fod e'n gallu gweld potensial yn y celficyn mwyaf diflas, yn y darn pren mwyaf salw. Mae'r Sa'r yn edrych ar darn o bren yn wahanol i'r ffordd mae llawer ohono ni'n edrych arno.
edrych ar y craciau ac edrych ar y clymau byddwn ni'n gwneud, ond mae'r Saer yn gweld y potensial ac nid y problemau. A mae Iesu'n gweld potensial yno ni chi a fi hefyd, ein beiau ni. Y cleisiau sydd yn ein cymeriadau a'n bywydau eto, mae Iesu'n gallu'n gwneud ni'n dda eto. Dyw e fyth yn rhoi lan arno ni. Trwy ein hymddiriedau ynddo fe, mae e'n gallu'n gwneud ni yn olreit unwaith eto. A hynny oherwydd bod gyda fe lygad Saer ac yn gallu gweld pethau o bersbectif hollol wahanol i ni. Ei baratoi fod yn Saer, ei broffesiwn ac yn olaf i ymadawiad. Bu farw Iesu wrth law y Saer, a wy'n credu bod hwn yn ungol. Sawl gwaith tybed y cariodd Iesu goed i siop waith y Saer, ei torri nhw a'i trin nhw. Croeshoeliwyd Iesu gyda offer y Saer. Yr union offer y bydde fe wedi defnyddio yn siop waith I dad, morthwyl, hoelion a ffren. Y Saer o Nazareth yn dioddau marwolaeth wrth law y Saer, ein mwyn ni chi a fi. Ond y Saer a gyfododd hefyd, gan chwalu ofner bedd, a chynnig bywyd newydd I ni. Sa'r cododd Iesu, yn weithiwr onest a diwyd, yn un sy'n dymuno adeiladu byd teg, a llawen, a thrwsio bywydau bregus. Yn un sy'n gweld potensial yn y darn mwyaf gwan o bren fel chi a fi, ac yn un a fi farw wrth law'r Saer, mwyn yn prynu ni yn rhydd. Ond nid hwn yw'r Saer, a diolch amdano. Amen. Oh
Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, y Saer o Nazareth. Edrych arno ni nawr o Dduw, yn unen treulio'r munudau nesaf hyn yn dy gwmni di mewn gweddi. Iesu blentyn Nazareth, i ni'n cofio ti gael dyfagu mewn cartre cyffredin a phrofi cariad tad a mam. Gwylia dros ein teuluoedd nynne, a rhoi ni addfwynder a thynerwch tuag at ein gilydd. Iesu fab y Saer, cofiwn i ti ddysgu crefft y dad, a throi dy law i lyfurio, i greu ac i gyfannu. Bendithia ni yn ein gwaith beunyddiol, fel y defnyddiwn ein doniau i wasanaethu eraill. Iesu, athro ac arweinydd, cofiwn i ti alw dy ddisgyblion cynta i fod yn gwmni ac yn gymorth i ti yn dy waith. Gwna ni yn ifydd ei dhalwad ac yn barod i fentro popeth dros dy enw. Iesu waredwr, cofiwn i ti ddioddef a marw droson ni ar y groes, mwyn ein cymodi ni a Duw ac a'n gilydd. Rhoi ni ffydd i ymddiried yn irgelwch daberth di, ac achub ni o dywyllwch ein pechod a'n hanobaeth. Iesu fab Duw, deithos ti ddangos i ni wyneb a chalon y tad, ac ynot gwelodd yr oesau ddisgleirdieb o goleuni dwyfol. Agor ein llygaid ni i ddarganfod Duw yn dy ddyndod di, ac i dyfu bob dydd yn ein hadnebyddiaeth ohonot. Iesu feddyg da, cofiwn i ti fynd o amgylch y wlad gan wneud eioni, gan iachau pob a iechyd a llesgedd ymlith dy bobol di. Tosturia wrth yr rhai sydd heddiw'n glaf ac yn wan, ac estyn y law i esmwythau ei cur. Iesu'r gwas, cofiwn i ti ddod nid i gael dy wasanaethu, ond i wasanaethu, ac arwyddo hynny drwy blygu olchi trad y ddisgyblion. Helpa ni i ddod o hyd i rym mewn gostyngeidrwydd, a'r mawredd sydd mewn gwleiddra. Clyw ein gweddi, ac i ti o Grist, gyda'r tad a'r ysbryd glân, a bo'r clod a'r gogoniant dros byth. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.